Hi, duhdawtmi nan zate cibai. Tuiṭum cu KFC style tein arsa ka run kio ding ih a cem tiang in rak zohsak cio dingin ka run lo sawm. Arsa hi nazi 1 sung cite thawn tidai ka ciah ṭheh hnuah ai tel lo dingin faite ka hnul ṭheh cia zomi a si. Cun cite haite khat, a yaung ṭemhmoh haite khat, cetta hmoh haite khat, hihi sawthing rial dipmi a phutte a si. Cun hihi ngayuk kawng haite khat, cu ṭheh le a zatein kimcang tein le rual tein in ka cok ciamco. Kai kim ṭheh ding ih ka cawh ṭheh hnuah sarang ka khuh ih nazi 1 sung ka ret ta lawk. Arsa ka ciah sungah khan sangvut ka tuah lawk ta ding. Hmoh maida sangvut maw no khat. Cun hihi buhpi phut, buh pangai phut a si, no hrekin ka rawih. Cun hihi vainim sang phut hai khat in ka rawih. Cite haite khat, a yaung ṭemhmoh haite khat, cun sawhthing powder hi haite khat. Ngayuk kawng haite khat le cun a zatein rual tein ka cok rawih ṭheh ta. Cun arsa ka phorh thlang ih ka vun tuah thlang ding. Arsa hi kimcang tein mitui sangvut ka rawih khawmmi kha ka hnih ṭheh ta. Cule rei lo tein tidai ah ka thlah. Ka la suak le ih sangvut ka hnih sal. Hitin sangvut kha sah deuh ih hnih kan duh asile tidai ah kan hnim sal ke, cun sangvut kan hnih sal ding. Cutin voi hnih hrawng kan ti asile a sangte tla an ra sah ih ei a thaw ve ngaingai. Tu cu siti a sat hnuah meisa dim tein ka ret sal ih 15 sung ka kio, cu ṭheh in a ngah a si mei. A sung tla an ra hmin ṭha zet. Awle, hiti vek te arsa kio tla hi a thaw ve ngaingai. A cem tiang in rak zohsaktu nan zate parah ka lungawi zet. Nan zatein sun ṭha, mang ṭha uh le. Bye bye.